Магілёўская земля багата сваёй гераічнай і спартыўнай гісторыі. І важна гэтая традыцыя перадаваць нашчадкам. Аб гэтым заявіў міністр спорту Расіі Алег Матыцын падчас экскурсіі па Магілёве. Экскурсія делегації Міністерства спорту Російської Федерації по пам'ятних місцинах Могильова почалася з обласного краєзнавчого музею ім'я Євдокіма Романова. Могильов лічить опошній столиці Російської імперії. Іменовіто під Могильовом літом 1941 года забуксувала фашистська воєнна машина у своїм марші на Москву. Так само російські гості наведали залу олімпійської і спортивної слави Могильовщини. Міністр спорту Росії відзначив, як бережливо у Могильові ставиться до заховання історичної пам'яті. Конечно, у меня самые добрые впечатления о посещении сегодня Могилева, исторических мест Могилева. Очень древний город, такой и сложной, и яркой историей. Это очень важно ее сохранять, поэтому благодарен за такую возможность. Головная тема совместной коллегии Министерства спорта и туризма Беларуси и России – дальнейшее сотрудничество у сферы спорта. Наш город стал, так скажем, центром таким спортивным не только нашей страны Беларуси, но и всего нашего союзного государства. Мы дружим многие годы, и спорт, я абсолютно уверен, та область деятельности, которая позволяет преодолеть сложности, которые возникают в нашей жизни. И, конечно, союз Беларуси и России – это очень яркий пример того, как надо взаимодействовать в различных областях, как надо выстраивать долгосрочную политику и как надо показывать пример, повторяю, очень конструктивного диалога, открытого диалога. Ганна Петрова-Кумінська, Леонід Сікорин, новини регіону.